Isihloko sithi inyaniso iyakunenza nikhululeke. Truth and freedom itsho le yam ithi le kabamnuka inyaniso yakunenza nikhululeke. Hallelujah. Hallelujah. Inyaniso iyakhulula manga enze ungakhululeki. Nkosi. Lithi iBhayibhile ke ngoku inyaniso yakunenza nikhululeke. Hallelujah. Xa ufundeke baba uverse number nokuqala ndifaka uverse number 31 sizoyiphela pha idrama. Verse 31. Yeah. Ke ngoko uYesu wathi kumaJuda abeke ithemba kuye. Yeah. Ukuba lithe lazingisa ukuhlala lisenza oko ndinifundisileyo. Yes. Niya kuba ngabafundisi bam benene. Yeah. Verse 32. Yakuyiqonda ke inyaniso. Yeah. Yaye inyaniso iyakunenza nikhululeke. Uthetha kubantu uYesu uthetha kubantu apha abangayifuniyo inyaniso. Yeah. Kodwa ke uzama ukubavezela uba lento ningayifuniyo into eza nokuphila. Yeah. Lento ningayifuniyo into ezonakha. Lento nivukelana nayo into ezawuvulela amasango avalekileyo inyaniso. Yeah. Kodwa uthi uYesu ethetha emile ngesibindi uthi niyakuyiqonda inyaniso inyaniso yiyo yodwa ezawunikhulula. Ngoba ubuxoki namhlanje bungakhulula kodwa xa ujikela lathi hayi buphinde bukufake ekoneni. Yingako ke ngoku izwi likaThixo lithi inyaniso yawuyazi. Itsho enye iversion ithi niza kuyazi inyaniso inyaniso yona iza kunikhulula. Ithi enye iversion niyakuyiqonda inyaniso inyaniso itsho inikhulule. Ithi le iversion yesilungu uverse number 32. Hallelujah. Uverse number 32 kule iversion ithi you will know the truth and the truth will set you free. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Inyaniso iyakhulula. Xa ufunda izwi lenkosi kwincwadi kaDaniel, I think chapter number 3 sidlwa ngoMeshach no-Abednego no-Shadrach amadoda. Lithi iBhayibhile lo madoda mathathu ayixelelwe kwathiwa uba athe akaqhubuda kwistatyu esikhona senziweyo yinkumkani uNebukadnezar uzawuthi lo mntu lowo athathwe aphoswe emlilweni. Kodwa la madoda ngoba eyiqonda inyaniso aqonda uba asinawukwazi ukuqhubuda kwistatyu because thina singabantu benyani asikwazi ke ukuhamba nento engasonyani. Kodwa lithi iBhayibhile athi ebizwa la madoda mathathu ebizwa ikumkani uNebukadnezar ewamisa pha uthi nguphi na uThixo onokwazi ukunihlangula esandleni sam. Bathi bona nguThixo ophilayo esimnqulayo. Asizukwazi ukukhonza into othi masiyikhonze ngoba yena uthe masikhonze yena yedwa. Bathi ethetha ezama ubahorisa bathi noba ke ngoku uthe lo Thixo simnqulayo akasihlangula kwesi simo kodwa thina asizukwazi ukunqula lento othi masiyinqule. La madoda ayihlele enyanisweni. Lithi iBhayibhile esenyanisweni njalo athathwa omathathu aphoswa edikeni lomlilo. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibhile lo madoda nomlilo wawuvutha kangakanani azange onzakale ngoba ayesenyanisweni. Lithi abantu babewathathile bewaphosa emlilweni kwasuke kwachabona kodwa aba bona bafakwayo kwasuke kwabonakala indoda yesine. Hallelujah. Now uyiqonda ke inyaniso inyaniso yona iza kunikhulula. You will know the truth and the truth will set you free. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. That is why ngoku uSathana aswenze athatha abantu abathi umntana emncinci at the age of 15 athi mome ngamaqhinga ngoba eyona nto uyayazi uba ufuna kakhululeki. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. You will know the truth and the truth will set you free. Hallelujah. Hallelujah. Lapho izwi lenkosi namhlanje lithi ke thina masithini mahlale enyanisweni inyaniso yona
yakusikhulula. Haleluya. Nendoda uDaniel naye zangavume ukukhonza into kwakuthiwa mayikhonzwe. Uthi uDaniel wathathwa kwathiwa uDaniel uzawuphoswa kumade wengonyama. Lithi iBhayibhile noba wayayivile loo nto leyo ibizakwenzeka uba umuntu othe wathandaza kuThixo uyawuthathwa ngoba umuntu uThixo kwakufuneka kuthandazwe kuye lo wayenziwe kwithafa laseDure. Lithi iBhayibhile kodwa loo ndoda egama linguDaniel yathi seyibhaliwe lo mthetho yathatha yanyukela phezulu egumbini layo yavula amafestire yadumisa uThixo yathandaza kuThixo. You will know the truth and the truth will set you free. Izwi lenkosi lithi ningakilizeli ukuhlangana. Sayibamba lo nyaniso silapha ke namhlanje ngoba sibambe izwi likaThixo. Inyaniso izawusikhulula. Haleluya. Haleluya ngoba kayikho lokhu ingakukhulula ubone nje umuntu ubone kahle umuntu aziqhathe ade aziqhathe naye. Haleluya. Bone lo muntu lona eyona nto embubhisayo kahle kuxwala. Kodwa uzodibana ethi nje kungoba andimazi kahle. Haleluya. Yinto ehlobo nje kungoba mina zange ndenzela amasiko asekhaya. Nimbona nje namandithanda uba ndibe lento endiyiyo ndibe sesizigculelo ndibe lento endiyiyo kungoba ndizadinga amasiko asekhaya. Kahle lo muntu akadingi masiko kodwa udinga inyani ngoba uyazikhatha. Uhlula ilento emhlulayo eyona nto ifunekayo umuntu kufunekayo uThixo abe noThixo ukuze aphile ngendlela kathi. You will know the truth and the truth will set you free. Cela umuntu okugqibeleka umuntu wasithandaze verse number 32. Niyakuyiqonda ke inyaniso yaye inyaniso iyakunenza nikhululeke. Niyakuyiqonda inyaniso and inyaniso yawunenza nikhululeke. Inyaniso inqabile ke kwelithuku. Inqabe inyaniso ezifamily, inqabe inyaniso ezicaweni, inqabe inyaniso ezikolweni, inqabe inyaniso kwi-politicians, inqabe inyaniso emisebenzini, inqabe inyaniso ekuhlaleni. That is why izwe linje lilento eliyiyo. Inqabe inyaniso emitshatweni, inqabe inyaniso ebazalini, inqabe inyaniso ebantwaneni. That is why izwe lilento eliyiyo. Kungoba inyaniso idedelwe ishiwe. That is why abantu behamba bengakhululekanga. Udibana nomuzi bawenze ntoni ngemini ethile akazazi noba ngoba ungumuntu wamaqhinga kahle. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibhile you will know the truth and the truth will set you free. Hallelujah. Izwi lenkosi abangcwele namhlanje mafanele lilo ezibuye emakhaya neBhayibhile verse number 32 chapter number 8 John uthi na uyazi inyaniso inyaniso yona iyakunikhulula. Hallelujah. Ncede sokhulile abantu abamsenikhulule nawo badala kodwa nincedwe inyaniso enayibamba nisebancinci ngoba eyona ngxaki omanye abantwana batyaleka besebancinci ngamanga. Haleluya. Bana emncinci ngakodwa boma kasama uyazi bantu okwaye kwasethola umntwana 12 year boy ngoba seyitshaya icubo bawumuntu. Njengoba nje beyichayayo kwezikoleni kudala kwakubethwa mose kusetshwe lo mntwana uthe xa besethwayo kwathiwa kwabhaqwa ibhokisana. Ibhokisana kwathiwa nanso ibhokisana ezisokothweni kuthiwa ye kwethi into uchayo ngakanyana wayijonga ibhuku wathi hayi mona imvume katata yimistake. Utata uyaziwa yindoda endala engaka impikisana yomntana ongakona 12 years usekengene ngumoya wamaqhinga. Hallelujah. Yona ndiyambekisa kakhulu ngotitshala lo ngoba ukhatha utitshala uthi ngicela ibhuku katata ungakanyana incibezela ibhuku katata. Hallelujah. Nakuyazi inyaniso yawunikhulula noma ningaphosa entrongweni kodwa nawuhlala nikhululekile, noma ningajikela ngabantu nihlale nikhululekile, noma ningazondwa kodwa nawuhlala nikhululekile ngoba nihlele enyanisweni. Anihambi nasazela sokuba Thixo yini kunje ndinegalelo kulento yenzeka apha kodwa uhamba unento yoba ndisenyanisweni. Asiphakame sithandaza. Mama siyabonga. Siyabonga bongcwele. Uma nathi Thixo wethu sibuyele emakhaya.